ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла: والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس. والذين. Иштта кхул хьалха бина ца болчарна кечдеш ма-дарра, Ӏазап кечйина хьуна боху ша АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьанна? الذين ينفقون أموالهم رئاء الناس. Шайн даьхни цара дӀадохуьйту цара нахана и гайтархьама. Делан дуьхьа духкуш дац цара, Делан дуьхьа хьажуш дац цара и даьхни. Амма наха риаан дуьхьа, нахана и шаьш луш, шаьш комаьрша ву алийта, шаьш чӀогӀа нах ду алийта, наха шайх тамаш байтархьама деш ду цара и. ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. Амма Делах тешаш бац уьш, эхартах тешаш бац уьш, ийман диллина бац уьш АллахӀах я къематдийнах. Дуьненан дуьхьа ду цара и, церан дохк, и даьхни дӀахьажадар. Риаан дуьхьа. Нахана моттийта дуьхьа лелош болу нах. Царна иштта Ӏазап кечйина ша боху. ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Цхьаммо шена шайтӀа накъост лоций, цунах шен накъост вой, فساء قرينا, ма ирча доттагӀа, ма ирча накъост ву хаьа шуна. Иза бохург хӀун ду? Цара и болх хӀунда бина иштта? Делан дуьхьа доцуш, нахана дуьхьа и даьхни дӀахьийжош. Уьш хӀунда лелла иштта, хӀунда дела лелла? ШайтӀа вуй, шайтӀанах шен накъост цара вина дела. ШайтӀо хаздина царна и Ӏамал. Амма Делан дуьхьа уьш лелаш белахьара, цара и болх лелор бацара. Цара даьхни Делан дуьхьа дӀахьажор дара. ХӀунда аьлча АллахӀа ма боху тӀаьхьа тӀедогӀуш аятехь: وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر. Ва хӀун хир дара царна, цара АллахӀах ийман диллинехьара, Делах а, къематдийнах а уьш тешаш хиллехьара, хӀун галдер дара церан? وأنفقوا مما رزقهم الله. АллахӀа шайна делла долу рицкъ, цунах нахана сагӀа лур ма дара цара, и сагӀа делча, ийман диллина, и нахана сагӀа луш хилча, Делан дуьхьа хӀун галдер дара церан? Иштта дӀадоьдуш ма ду и даьхни. Делан дуьхьа делча, хӀун галдер дара церан? Гал хӀума дер дацара. Делан дуьхьа деллахьара, царна дуьсур дара, амма нехан дуьхьа цара делли, тӀаккха галдаьлла церан. وكان الله بهم عليما. Иштта Делан дуьхьа цара и даьхни дӀахьажош делахьара, дӀахьажош долуш, АллахӀ, وكان الله بهم عليما, АллахӀ массарах лаьцна ша хӀума хууш ма ву. Делан дуьхьа хьажийча а хаьа шена. Цунна Делан дуьхьа доцуш, нехан дуьхьа цара и даьхни дӀахьажийча а, и Ӏамал йича а хаьа. ХӀоранна а шена йогӀуш йолу, бохуш болу бекхам бийр бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إن الله لا يظلم مثقال ذرة. АллахӀ баккъалла, АллахӀ цхьанна а мискъала зарратан цхьанна а зе деш ма вац. Цо, وإن تك حسنة يضاعفها. Нагахь санна цо дика Ӏамал йинехь, сов йоккху цо и боху. ويؤت من لدنه, шегара أجرا عظيما, цхьа а барам боцуш ял сов йоккху цо. Йина йолу Ӏамал иттуза дӀаязйеш ю цо, дика Ӏамал. И иттуза язйеш ерг а кхин а сов йоккху ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шен луъучу агӀор, цхьа а барам боцуш, أجرا عظيما, йоккха ял кхин а сов йоккху ша цунна боху. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. ХӀун дан бохку хуьлу уьш, муха хир ду церан хьал? Оцу керстаналла дина болу нехан, оцу мунафикъ нехан, оцу керстанехан, оцу жуьгтийн, кхиболчийн хьал муха хир ду? إذا جئنا من كل أمة بشهيد. ХӀора уммат къематде хьа а далийна, царна вахийтина волу пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна дуьхьал тоьшалла дича, аса кхарна дин дӀадовзийтар, кхарна ахь доссийна долу жайна билгал дира аьлча. Оцу хӀора пайхамаро шен умматана тоьшалла дича, хӀун дан бохку уьш? وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Хьан умматана хьо веанчул тӀаьхьа, хьо воцуш хиллачу заман чохь ийман диллина боцуш болу нах, царна дуьхьал хьо а теш хӀоттийча. Ийман диллина болчу наха къобал дира, ийман диллина болчу нахара хьан къобал ца дира соьгара аьлла, цо шуна дуьхьал тоьшалла дича, хӀун дан бохку уьш? Хьал муха хир ду церан? يومئذ يود الذين كفروا, и де ду хьуна къематде, يود الذين كفروا, керстаналла дина болу нах, оцу керстанахана луур ду хьуна царна, وعصوا الرسول, керстаналла дина, пайхамарна Ӏеса хилла болчу нахана хӀун луур ду царна? لو تسوى بهم الأرض. Оцу лаьтта царна шаьш дӀашардина, оцу лаьттах царна шаьш лаьтта цхьаъ хилийта луур дара хьуна царна, оцу лаьттах шаьш дӀашардайта луур дара хьуна царна, хӀумма а йоцург дӀаяьккхийта шаьш луур дара хьуна царна, ولا يكتمون الله حديثا, цхьа а хӀума къайлахьур дац хьуна царна. Шаьш къайлам цаьрга дӀалур дац хьуна. Церан АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан баттанаш дӀа а лукхийна, церан дегӀан межанаш йистхуьлуьйтур ю цигахь. Цара лелийна Ӏамал билгалйойтур ю. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах. АллахӀага ийман диллина, пайхамарх теша а тешна, тӀаьхьа а дезна, Дала доссийна долу шарӀаца Ӏамал йина берш. لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Шу ламазан герга ма гӀойла, ма гӀолаш, шу дехха а долуш, дехна а долуш, къаьркъа мел, кхега мел, корта бехна а долуш. حتى تعلموا ما تقولون. ТӀаккха шуна хуур дац шуна, иштта ламаз дӀахӀиттахь, шаьш хӀун дуьйцу хуур дац шуна. ХӀара хьал хилла ду. Къаьркъа, корта бохуш йолу хӀума хьарам яллал. Хьарам ялли дуьххьара ламаз тӀехь мегаш ца хилла цу тӀехь. Вехна уьш ламаз дан мегаш ца хилла. Ламаз деш ца хилча, кхечу ламаз деш воцучу хенахь мала мегаш хилла. Цу тӀехь дӀадайина цуьнан хьукам. Дуьххьара хилла хьукам ду хӀара. ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Иштта шу жанабат долуш, лийчар, фарз лийча хи, тӀедоьжна а долуш. ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Иштта жанабатах долуш, ламаз тӀе дӀа а ма гӀитталаш, боху цо. Ламаз дӀа а ма гӀитталаш, маьждиг чохь ма Ӏелаш, إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Маьждиг чу тӀехдолуш хенахь бен, жанабат тӀехь шу хилча, маьждиг чу тӀехдолу мегар ду шуна, амма цу чохь совца мегар дац шуна. حتى تغتسلوا, шу лийччалц. Хьо ламаз дӀахӀуттуш валахь, маьждиг чохь Ӏаш валахь, лийча веза хьо, жанабат тӀера даьккхина хила веза хьо. وإن كنتم مرضى, нагахь санна шу цомгуш хилахь, и хи леладан шу аьтто бацахь, и лелийча шуна зе хир долуш делахь. أو على سفر, я некъахь арадевлла шу далахь, некъахь шу далахь. أو جاء أحدكم منكم من الغائط, шух цхьаъ араваханехь доккха гӀуллакх дина, жима а доккха гӀуллакх дина, ламаз цунна карара даьллехь. أو لامستم النساء, я шу шайн зударшех кхеттехь, юкъаметтиг аша йинехь, аьлла цхьаболу Ӏеламнаха, цхьаболчара куьг кхетта ламаз доьхча аьлла. Муха аьлла ламаз шу карара даьллехь, лийчар шуна тӀедоьжнехь, فلم تجدوا ماء, шуна хи ца карадахь, ламаз эца а хи ца карадахь, лийча а хи ца карадахь, аша шу дан деза? فتيمموا صعيدا طيبا, аша шу гӀойла цӀена долу латта долчу, тема дойла аша латта тӀе. فامسحوا بوجوهكم وأيديكم, шайн юьхь а, куьйгаш тӀе тема дойла аша. إن الله كان عفوا غفورا. Баккъал АллахӀ къинхетаме ма вара, йина ледарлона гечдеш ма вара, къинош йина гечдеш ма вара. إن الله كان عفوا غفورا. Баккъал АллахӀ шуьгара йойла ледарлонаш, царна гечдеш ма вара. وغفورا, шу къинош йина гечдеш ма вара. ТӀаккха боху АллахӀа: ألم تر إلى الذين أوتوا, ألم تر, хьуна ца гина? Хьуна ца хаьа, хӀай пайхамар, я Мухьаммад, إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Церан шайна тӀе نصيبا من الكتاب, шайна тӀе жайна, китаб доссийна болу. Китабах шайна тӀе цхьа дакъа доссийна болу. Цаьргахь, жуьгти бу кхузахь буьйцурш. Хьуна церан болх ца го хьуна, боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Цаьргахь цхьа Ӏилман дакъа Дала делла-кх царна, Тавротах лаьцна долу. Тавротах, цунах долу цхьа Ӏилман цхьа дакъа шайна делла болу нах. Муха ду церан хьал? يشترون الضلالة, цара харцо оьцу-кх цара бакъо а юхкий. ويريدون أن تضلوا السبيل, царна чӀогӀа лаьа-кх шу нийса, шу бусалба наха нийсачу новкъа тӀера, тилла новкъа тӀера шу дӀатерзадан чӀогӀа лаьа-кх церан. Иштта ду-кх церан хьал, уьш ца бойзу хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. والحمد لله رب العالمين.